Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун Кытай бэдэрээтчиттэрэ куонкуруса суох быһаччы ылыахтарын сөп. Кытай тутар уонна үбүлүүр хампаанньаларын консорциума Саха сирин бырабыыталыстыбатыгар муостаны тутарга эрдэ этии киллэрэн турар. Росавтодор бырайыагы олоххо киллэриини куонкуруса суох чааһынай инвестиционнай көҕүлээһин курдук көрөр. Бу туһунан ведомство быраабы уонна государственнай чааһынай бииргэ үлэлээһини хааччыйар салаатын начальнига Елена Семенова иһитиннэрдэ. Тутуу үлэтин Хэйлузианнаҕа экономиканы уонна технологияны сайыннарар сүрүн компания итиэннэ инвестицияны салайар хас да тэрилтэ, ити иһигэр Джода, LG International Якутск компаниялар ыытар баҕалаахтар. Оччотугар бырайыак олоххо киириитин болдьоҕо түргэтиэн сөп диэн кини этэр. Бу сыл ыам ыйыттан саҕалаан тус көҕүлээһин туһунан сокуон күүһүгэр киирбитэ. Онно олоҕуран ханнык баҕарар хампаанньа регионнааҕы биитэр муниципальнай былааһы кытта конкурса суох конституционнай сөбүлэһиини түһэрсэрэ көҥүллэнэр. Ил Дархан Егор Борисов салайааччылаах рабочай бөлөх бэҕэһээ Үөһээ Халыма улууһугар үлэлээтэ. Бөлөх Зырянка бөһүөлэгэр халаантан эмсэҕэлээбит инфраструктурнай социальнай объектэри, элбэх квартиралаах саҥа олорор дьиэ уонна дьоҕус тыас тутуутун көрдө-иһиттэ. Оройуон социальнай-экономическай сайдыытын кыһалҕалаах боппуруостарын нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ дьүүллэстилэр. Ити түмүгүнэн көрсүһүүгэ кыттыбыт ситэриилээх былаас уорганнарын салайааччыларыгар боротокуолга киллэриллэн дьаһал бэрилиннэ. Күн бүгүн тирээн турар кыһалҕанан дьон олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба өҥөтүн хаачыстыбатын тупсарыы аны ааттыыр. Ити чоҕунан оттуллар дьоҕус ТЭЦ тутуллан бүттэҕинэ оннугар түһүө диэн этэллэр. Санатар буоллахха, бу эбийиэк тутуута өссө 2011 сылга бүтүөхтээх этэ, ол эрээри бэдэрээтчит тэрилтэ үлэтин тиһэҕэр тиэрдибэтэҕэ. Билигин тутууну «Деловой мир» хампаанньа сүрүннүүр. Үлэ чугастааҕы кэмҥэ түмүктэнэринэн ситиэхпитин диэн былаас эрэннэрдэ. Маны таһынан 2017 сылга Зырянка бөһүөлэгэр уонна Арыылаах нэһилиэгэр саҥа хочуолунай тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Үһэ Бүлүүтэ Юрий Прокопьев аатынан үһүс нүөмэрдээх оскуола 2012 сылга уокка былдьанан суох буолбут аҥарын тутуута таҥыллыы ньыматынан саҕаланна сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Юрий Прокопьев аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх оскуола иккис дьиэтин бастакы этээһин каркааһа ардах кэннэ тэллэй үүнэн тахсарын кэриэтэ аҕыйах күн иһигэр таҥылла оҕуста. Бу аныгы технологиянан үөрэх кыһатын тутуутугар сэттэ киһилээх олохтоох нэһилиэнньэ биригээдэ үлэлиир. Бу бетонна бүтэн эрэ исэттин уже бүтэрэн эрэбит билигин бу бүттээнэ иккис этээһин тугунан балкаларын тутуп туруоран хаалыахпыт бүтэрэрбит чугаһаата. Билигин бу балкалары таҕыстахпытына түргэтиир инибит. 2012 сыллаах улахан быһылаан тахсан үөрэнээччилэри эт-хаан өттүнэн сайыннарар саала, билии кыһатын төрдө библиотека, итии аһынан хааччыйар остолобуой уонна актовай саала уокка былдьаммыттара. Бу сүтэрбит сүрүн хосторун саҥалыы тыынаан таҥалыы ньыматынан тутууга бэйэтэ эмиэ уустуктардаах. Бу манна бу панеллары таҥыахха наада. Бу манна туохтара бу мантыктартан ыһыллаабыттарын нүөмэрдэрин таҥааһыҥҥа уустук оҕус буолар. Онно бириэмэ барар ол. Хайаастардаах бу лего курдук тутуллар бэйэтэ. Итин итинэн сурубунан бэйэтинэ самареһынан. Инэн бу маннык барыта таҥыллан бэлэм сылдьар булааны начаас түргэнник турар. Юрий Прокопьев аатынан үһүс нүмердээх оскуола саҥа корпуһун тутуута страховой компания муниципальнай оройуон уонна үтүө дьыала бүлээһиннэринэн саҕаланна. Ол да буоллар үп-харчы кырыымчыгынан сибээстээн бу сыл икки этээстээх үөрэх кыһатын сарайдаан, истиэнэтин бүөлээн хаалбыт үлэтин кэлэр 2016 сылга түмүктээн саҥа үөрэх дьылыгар үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Сүөһү аһылыгын бэлэмниир эппиэттээх хампаанньа салҕанар. Быйыл сайын республика үрдүнэн оттоон былаана 400 тыһыынчаттан тахса туонна. Бүгүҥҥү күҥҥэ былаан төһө ситтэ Екатерина Аммосова кэпсиир. Республика үрдүнэн сайыҥҥы ыйдары баттаһа 493 тыһыынчаттан тахса туонна от оттонуллуохтаах. Онтон бүгүн күҥҥэ сезоннааҕы былаан 4,8% туолла. Ол эбэтэр 241 тыһыынча туонна от кэбиһилиннэ. Бэс ыйыгар тымныы баай күннэр турбуттара. Ону оппутарыы чохойутаата, дьоммут эмиэ кэтэстилэр. Билигин булан от үүнүүтэ үчүгэй дииллэр. Күөх быйаҥы хотуулаахтык сомсон, инники күөҥҥэ хаҥаластар, чурапчылар, мэҥэ хаҥаластар, өлүөхүмэлэр иһэллэр. Бу улуустар былааннарын алта уонтан тахсалыы бырыһыан ситэрдилэр. Ол кэннэ тилэх баттаһа Уус Алданнар, Аммалар, Сунтаардар, Ленскэйдэр уонна Намнар иһэллэр. Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгэр бу сайын 2778 тонна оту кэбиһиэхтээхтэр. Билиҥҥи туругунан итинтэн 60 бырыһыана туолла. Өтө быйыл оттон арыыбыт өттө буоллаана кырдала аанньа үүммэтэх, оттон оҥхой өттө үчүгэй. Алаас өттө буоллаана били түүн наһаа тымныы буолан эмиэ наһаа үчүгэй үүммэтэх. Ну оттон былырыҥҥы кирбиибитигэр тиийдэрбит чэйбит үлэлээбит. Хойуу оту охсон ылыы хотугу улуустарга ыарахаттардаах буолла. Төрүкү да техника киирбэт ходуһалара ардахтан уулара эбиллэн, билигин былааннарын ортотунан 20% толорон иһэллэр. Холобура, Өймөкөөн улууһугар сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ 500-тэн тахса киһи сыралаһар. Билиҥҥи туругунан Үстэн таххага ото оттоотулар, от охсулунна, отто үстэн тахха тонна от кэбиһиллэн турар. Билиҥҥи туругунан халлааммыт моһуктуур, күн тохтуу-тохтуу ардах түһэрэ дьон отун наһабыт дэтэр, онтон кэтэһэбит. Халааммыт көннөҕүнэ оҕоһун быраһыан оппутун оттуур былааннаах олоробут. Билигин хотугу улуустарга студеннар тутар этэрээттэрин мобильнай биригээдэтэ көмөлөһөр. Маны тэҥэ уу суолунан эбии аһылыгы тиэрдиигэ дьаһал ылыллар. Барыта тыһыынча туонна уотурба уонна туус барыаҕа. Навигациянан былаана бу уунан туох идеарынабыт комбикорум, туус, фураж дьиэхпитин баҕарабыт кыстыкка көмөлөһөрүн курдук. Быйыл оттооһуҥҥа 4 миллион көрүллэн улуустарынан тыырыллан турар. Бу үп-харчы мобильнай биригээдэлэр көһөн оттуулларыгар уматыгы, бензини, саппаас чааһы ылынарга уонна мунньар охсор атыылаһарга ороскуоттаныаҕа. Итини тэҥэ эбии аһылыгы булунууга туттуллуоҕа. Онтон бу күннэргэ улуустарга хайдах күн-дьыл туруоҕай? Сүрбэ, сүрбэ сэттэ чыһылаларга күннэр туруохтара. 15-16 бу выходной бу кэлэр өрөбүллэргэ ардах түһээри турар. Онтон бу ый бүтүүтэ эмиэ ардыаҕа. Температура планетарий хүрбэ, хүрбэ 2, хүрбэ 3 градус хаамый улааппыта хүрбэ 5 градус кылыка тиийэ. Онон мантан хаалбыт кэмҥэ биир кураан күнү куоттарбакка ходуһаҕа күүскэ үлэлиир сорук халбаҥнаабат. Оччотугар былаан ситэн, үүнэр кыстыгы эрэйэ-мэһиэ суох эриэ-дэхси туруохпут. Екатерина Лосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Уус Алдан улуугар сиэмэ ыһыытынан дьарыктанар Илларионов бааны хаһаайыстыбата Зима Рост Аартык бурдук суордун Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтуттан 2010 сыллаахха аан бастаан 800 килэни ылан ыһан саҕалаабыта. Билигин республикаҕа идэтийбит анал оройуоннаммыт суорт сиэмэтин тарҕатар хаһаайыстыбалартан биирдэстэрэ. Азима Росемени ыһыынан дьарыктаммыт хаһаайыстыбалар үчүгэйдик үүнэринэн, эбии аһылыкка барыан сөптөөҕүн бэлиэтииллэр. Ону таһынан бу суорт атырдьах ыйын ортотуттан ыһыллар буолан, саас халлаан сылыйда даҕаны үүммүтүнэн барар. Ол иһин сир таҥастааһына, сиик таттарыыта, сааскы ыһыы былдьаһыктаах кэмигэр үлэһиттэр бириэмэлэрин сүүйэллэр. Урукку сылларга биһиэхэ бу оҕолоруттан ыһыы сиэмэтэ кэлэбэ сүрдээх проблематичнай уонна түбүктээх буолар этэ. Ол иһин это бу ол түбүктэри уонна туохтара туората инниттэн бу 2010 сылтан орто саҕаламмыт тренированный суор сэмэлигэ киирбиппит. Онно бу эбиэһи, сэлиэһинэйи, ону таһынан бу оруоһу буппут. Онтубутун таһыбаайа элбэттэр элбэтэн иһэбит. Оннотон бу бу улууспут республикатан районированный суор сэмэлэри тарҕатар хаһаайыстыба буолбуппутуттан үрдээн үөрэбит. Быйыл 37 гектар сиргэ Азима Рос Артык суордун ыспыта. Ол эрэн бу сорт госреестргэ киирбэтэх буолан атыыга барара уустуктардаах. Ааспыт сыл биир гектартан 12-лии 13 сентинер сиэмэни хомуйбуттара. Билигин 60 тонна атыыга барбакка турар. Биһи улууска туруорса сылдьабыт 2016 сылга бу Азимай Рожка субсидия көрөммүт. Биһи кормовой ыһылаах хаһайыстыларбытыгар биэрэр туһунан боппуруоһу туруорса сылдьабыт. Ымыр олохтоох бюджеттен оччоҕуна субсидия көрүлүннэҕэ биһи хаһайыстыларбыт кормовойга ылан ыстахтарына быдан барыстаах буолар. Быйыл эмиэ 60 тонна сиэмэни хомуйар былааннаахтар. Барыта ааспыт сыллааҕы сиэмэни холбоон 120 тоннаны атыылыыр сорук турар. Онон улуус бюджетыттан туруорса субсидиялара көрүлүннэҕинэ, улуус иһигэр эбии аһылык быһыытынан тарҕатарга кыах үөскүөҕэ. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет медицинскэй институтун иһинэн сиэстирэлэри үөрэтэр факультетка Канадаттан Саскачеван университетын сиэстирэлэри үөрэтэр колледж устудьуоннара уонна преподавателлэрэ Саха сиригэр сэллик, быар, бүөр ыарыытын эмтииргэ уопуту атастаһар соруктаах кэллилэр. Канадаҕа баар Саскачеван институтун сиэстэрэлэри үөрэтэр колледжын кытта Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй института быйыл номнуо бэһис сылын үлэлэһэр. Ол курдук бу сырыыга Дьокуускайга профессордар устудьуоннары кытта үөрэнэ кэллилэр. Бу международный проект Арктика регионнарыгар сыһыаннаах государстволарга баар сиэстэрэлэр үрдүк кыһаларын, институттарын студеннары уонна преподавателлары бары маннык мустаммыт уопсай быһаарыыны ылынан кыһалҕабытын, кыайыыбытын бары тэҥҥэлэстиэҕин диэн бу быйылгы сылтан хаманнык атастаһан үлэлээһин уонна үөрэхтээһин. халана барыахтаах. Биэс сыл ынараа өттүгэр аан бастаан Саха сирин медицинскэй институтун кытта үлэлэһэргэ Саскачеван институтун профессора Лорна Батлер кэпсэтиини ыытан билигин Канада студеннара улаханнык ыалдьар ыарыһахтарга хайдах көмөнү оҥорорго уонна операция көмөтүнэн сэллик ыарыытын эмтииргэ үөрэнэ сылдьаллар. Канадаҕа уопсайынан наһаа киһи сэллигинэн ыалдьыбыт кыра сааннаах народтарга бааллар индийскэй народтарга ону биһиги кинилэри эмтэһэммит диэн уопсайынан эмтэринэн эрэ таблеткаларын эмтиһэ тыллар ону айс ынырык кыалла планача биддемете маннык эпэрээссийэлэрин диэн курдук атак уопсайынан таблетканан эмтэринэн саха студеннара уонна Канада студеннара тэҥник бары энергичнэй баҕайылар бу медицинаҕа бары интэриэһиргииллэр күүскэ уонна мин олус бу манна саха Дьокуускайга бар коллегаларым кытта үлэлиирбиттэн олус үөрэбин элбэх опыт ыллым кинилэртэн үөрэнним. Билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн сэллик ыарыыта урукку сылларга холоотоххо аччаан турар. Маныаха бу ыарахан ыарыыны эмтииргэ күүстээх үлэ барара көстөр буолан, Саха сиригэр оннооҕор омук сирдэриттэн кэлэн үөрэнэр буоллулар. Анна Васильева, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин олохтоохторо Кировошапкина тиэргэннэригэр малина кытаччы буһар минньигэс отону дьиэ кэргэн иккис сайынын үүннэрэр. Малинаны үүннэри кистэлэҥин уонна киһиэхэ туох туһалааҕын биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова ыйыталаста. Субу курдук кытарчы буспут минньигэс малина Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин Сергей Кривошапкин тэлгэһэтигэр хойуутук тахсан сыта ыраахтан дыргыйар. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга биолог идэлээх буолан бары көмөлөөн араас үүнээйини сөбүлээн олордоллор. Ол иһигэр малинаны иккис сайынын үүннэрбиттэр. Билигин уонча эрээтинэн 4000 малина уга кэккэлээбит. Онтон көрүҥэ суорда сэттэ араас эбит. Бу лейканнан кутабыт, конечно, поливпыт туохтаабат, аха суох, ол иһин илиинэн. Түүнүгэр сабабыт, туохтар чычаахтар иһиллэр. Ол иһин онтон в основном онтон буолуо диэххэ. Билигин пока тымныйа илик, ол иһин үүнэ тугун биэрэ турар аһын. Малина улахан хаппырыыһа суох үүнээйи сааскы хатааһыны тулуйар уонна икки-үс нэдиэлэнэн ситэн сибэккилэнэр. Ол кэннэ эмиэ соччо хонугунан аһын биэрэр. Ыал ийэтэ этэринэн, от ыйын маҥнайгы күннэригэр малиналара номнуо кытаран дьиэ кэргэни үөрдүбүт. Онон бүгүҥҥэ биэһэнтэн тахса киилэни үргээн атыылаабыттар. Бэҕэһээ холобура хэттэ киилэни атылаатыбыт манна кэлэн. Даже куораттан кэлэн атылаһаллар. Бэҕэһээ вообще куораттан кэлэн Намтан кэлбиттэрэ, куораттан кэлбиттэрэ. Минньигэс малина иҥэмтиэлээх ыс битэмиинэ элбэх. Тымныйыыга улаханнык көмөлөһөр, температураны түһэрэр. Өссө ис-үөс уонна сүһүөх ыарыыларыгар көмөлөһөр. Маны таһынан күөх отун оргутан доруобуйаны бөҕөргөтөргө эмиэ туһаныахха сөп. Онтон Хамаҕатта Сайдам ыала Кривошапкиннар эһиил өссө элбэх малинаны үүннэрэн, кинилэр олбуордарыгар хойукка диэри силигилиэҕэ. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Нам, Дьокуускай. Салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.